Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am ymuno â mi yn y fideo hwn. Fan yma, rydym ni'n parhau gyda'r datblygiad o'r wefan app gyda'r enw fideochwaraewr. A dyna'r union beth y mae e. Mae'n yn fideochwaraewr gyda'r chwestr chwarae. Ac os ydyn ni'n gweld ar yr ochr de, ydyn ni'n wedi adeiladu sylweddol o'r swyddogaeth anno fe. Yn gyntaf, mae gyda ni dim ond petrial i arddangos y fideo, ond hefyd mae gyda ni ar y ochr de yr rhestr chwarae, ac wedyn mae gyda ni blwch testyn i mewnbynnu fideoedd newydd, ac wedyn os ydyn ni eisiau i ddileu y fideo, ydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm fan yma, ac wedyn i ddileu yr fideo cyfredol. Ond nawr, ar y foment, yr gorchwiliau sydd yn dal yn sefydliedig yw y ddau fan yna yn y llinellau 10 a'r 11, yn gyntaf i allforio yr chwarae rhestr ac yna i mewnforio y chwarae rhestr. Oddi wrth yr fideo olaf, rydyn ni'n wedi creu y botymau ar gyfer y rhain i mewnforio yr rhestr y fideo oddi wrth rhyw fath o ffeil testyn, ac hefyd i allforio y rhestr o fideo i rhyw ffeil testyn. Ond ar y foment, mae nhw yn gwneud dim byd o gwbl. Felly y cam nesaf yw i adeiladu y swyddogaethau i mewn ynddynt nhw. Felly ar y foment, mae gyda ni y 4 fideo i mewn yn y chwarae rhestr. Felly dwi'n meddwl ar gyfer y cam nesaf rydyn ni'n gallu adeiladu y swyddogaeth i allforio y rhain. Ac wedyn, dyma'r ffwythiant i allforio ar y llinell 157 ar y ochr chwith. Felly, dwi'n mynd i mynysodd y cod tarddiad i ymdrin ar allforiad o'r cyfeiriadau ar gyfer yr 4 fideo hyn. Fel hyn. Nawr, ar y ochr chwith mae gyda ni ar y llinell 159 yr amrywolion newydd gyda'r enw testyn 2 achub, neu'r saith testyn 2 achub, ac mae'r hyn yn cael ei ambenodwyd oddi wrth y llaw ystorfa trwy'r llwybrydd ffordd i gyrchu yr item gyda'r allwedd ffeil rhestr, ac os ydyn ni'n edrych i mewn yn yr ystolfa, dyma'r cymwysiad o'r data i mewn yn yr llaw ystorfa gyda'r allwedd ffeil rhestr. Mae'n dim mewn llinell hir iawn o'r cyfeiriadau i'r llawsiadau o'r fideoedd, gwahanwyd gyda'r patrwm o'r arfnodiau, tanllell, tryfflig ôl ticio neu tryfflig acen drom ac wedyn tanllell unwaith eto. Felly, yn ôl yn y cod, os nac ydy yr cymwysiad oddi wrth yr llaw ystorfa ffeil rhestr yn 0 neu yn wag, wedyn i alysodd pob un patrwm o'r tanllell tryfflig ac yn drom ac wedyn tanllell i'r patrwm o'r cerbyd dychwelyd, llinell newydd, cerbyd dychwelyd ac unwaith eto llinell newydd. Ac wedyn i allbynnu yr testyn am newidwyd i mewn yn yr tab yr rhewlifor. Felly nawr, os rydyn yn Llanddebryd Dalen, fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm i allforio, a dyna ni. Dyma'r allbyniad ar yr rhwlifordd. Mae gyda ni y 4 cyfeiriad i'r fideoedd fan yma. Nawr, y cam nesaf yw i achub y rhain i mewn i'r ffeil testyn.
Nawr ar y llinell 167, rydyn ni wedi creu yr amniwolion newydd, sef fan yma, Saesnig testyn, doi achub fel ysmotyn, neu blotyn, neu diferyn. Felly mae'r gothrych hyn yn gothrych go iawn yn yr iaith JavaScript. Os ydyn ni eisiau i allbennu rhyw fath o testyn oddi wrth y boriwr, mae angen i ni i creu y gothrych ysmotyn, neu blotyn, neu diferyn, gyda'r parametr yn gyntaf o'r amniwolion Saesnig testyn doi achub, ac wedyn y datganiad o'r fath o'r cymwysiad, sef testyn blaenslais plaen neu anaddiwr, ac wedyn mae angen i ni i creu yr amniwolion i gynnwys yr gothrych oddi wrth yr boriwr ar gyfer yr Saesnig ffenestr, ac wedyn ei is-prodoledd o'r URL, ac wedyn yr gothrych oddi wrth yr URL hwn, creuwyd oddi wrth yr gothrych olaf, sef Saesnig testyn doi achub fel ysmotyn, blotyn, neu diferyn, ac wedyn mae angen i ni i creu yr gothrych gysylltiad, yr un fel darganfwyd ar yr boriwr, gyda'r y tag A ar gyfer angor, trwy'r defnyddio'r rhyfeddfwrdd o'r ddogfen i greu yr elfen, ac wedyn yn y gothrych hwn yn ei prodoledd ar gyfer lladwyddiad, mae angen i ni i ambenodi yr enw o'r ffeil ar gyfer yr lladwyddiad, sef rhaglennu.txt, ac wedyn mae'n angen i ni i ambenodi ar gyfer yr href ar gyfer y gothrych hwn, y gothrych creuwyd o'r blaen ar gyfer yr URL, ac wedyn mae'n angen i ni i creu y ffwythiant sydd yn digwydd pan mae'r cysylltiad neu gothrych o'r cysylltiad hwn yn cael ei clicwyd, sef i odynnu neu i dileu yr gothrych ar gyfer digwyddiad, ac wedyn mae angen i ni i wneud yr cysylltiad neu y gothrych cysylltiad fan yma yn weladwy, ac wedyn mae'n angen i ni i atodi y gothrych yma, sef y gothrych cysylltiad, i mewn yn y corff o'r dogfen, ac wedyn mae'n angen i ni i gynedlu y digwyddiad ar gyfer y cliciad o'r cysylltiad lladwyddiad ar y llinell 177. Felly, pan mae'r hyn yn digwydd, mae'r hyn yn galw ar y ffwythiant i amdrin ar ysmotyn neu blotyn neu diferyn fel testyn anaddiwr, ac wedyn i wneud beth bynnag sydd yn angenrheidiol, sef i achub y ffeil. Felly, nawr os ydyn yn achub y ffeil ac yn lladudebred dalen, ac wedyn nawr os ydyn yn clicio ar y botwm allforio, nawr mae gyda ni yr omgom fan yma, ac ydyn yn gallu achub y ffeil trwy clicio ar y botwm iawn. Felly, dyma'r fe yn yr picell ar gyfer y lladwyddiadau, ac os ydyn yn clicio arno fe, dyma'r cymwysiad o'r fel testyn yn y lladwyddiad, sef y 4 cyfeiriad i'r 4 fideo. Nawr, yn ôl ar y dudalen, y cam nesaf yw i adeiladu y swyddogaeth i mewnforio y testyn hwn. A dyma'r ffwythiant ar gyfer yr mewnforiad sydd ar y foment yn gwneud dim byd, yn either i allbennu y gar mewnforio ar y rhaglennu. Felly mae angen i ni i adeiladu y swyddogaeth i amdrin ar mewnforio o'r fel testyn gyda'r cyfeiriadau i'r fideoedd yn yr ffwythiant fan yma, ond cyn hynny, os ydyn eisiau i
ac o rhyw fath o'r ffeil oddi wrth yr boriwr, mae angen i ni i defnyddio y tag ar gyfer yr mewnbyniad, sef y tag gyda'r Saesnig mewnbyniad, gyda'r tydyledd o'r fath Saesnig ffeil. Felly os ydyn ni'n yn martrio i'r rhanbarth o'r tudalen ar ochr chwith, lle ydyn ni'n ysod yr cod ar gyfer HTML, fan yma. Felly os ydyn ni'n yn torchi i lawr, hyd at yr dechreuad o'r adran neu ardal ar gyfer yr iaith JavaScript, ac wedyn ydyn ni'n gallu mewnosod yr gorrych neu'r tag ar gyfer yr Saesnig mewnbyniad gyda'r trydeledd o'r Saesnig fath o'r ffeil fel hyn. Nawr, ar y llinell 55, mae gyda ni yr tag newydd ar gyfer yr Saesnig mewnbyniad gyda'r fath o'r Saesnig ffeil, gyda'r Saesnig hunaniaeth o'r mewnbyniad ffeil 1, ac wedyn gyda'r dull lle mae'r arddangosiad yn diddym oherwydd mae'r hyn yn anweladwy, a phan unrhyw beth yn digwydd i'r gwrthrych hwn i galw ar y ffythiant omgom ffeil darllen 2 lleol y storfa. Felly mae angen i ni i greu y ffythiant hwn. A dyma fe ar y llinell 180, ac ar y foment mae'n un hollol wag. Felly, nawr anglyn ar botwm gyda'r gar mewnforio, fod ydyn ni'n wedi mewnysod y prydeledd i galw ar y ffythiant hwn, sef mewnforio, pan mae'r botwm hwn yn cael ei clicwyd, oherwydd nid ydy'r gorthrych hwn yn gorthrych Saesnig mewnbyniad o'r fath ffeil, ni fydd hyn yn arddangos yr omgom i dethol y ffeil i mewnforio. Felly, i arddangos yr omgom i dethol y ffeil, mae angen i ni i drawsgrido yr digwyddiad o'r clicio oddi wrth y botwm i'r gwrthrych mewnbyniad o'r fath ffeil. Felly, ydyn ni'n gallu adeiladu yr swyddogaeth ar gyfer hyn i mewn yn y ffythiant mewnforio fel hyn. Nawr, ar y llinell 154, ydyn ni'n creu yr aniwolyn LM i derbyn yr gwrthrych gyda'r hunaniaeth mewnbyniad ffeil 1. Felly os ydyn ni'n achwilio ar gyfer y patrwm hyn, sef Saesnig mewnbyni ffeil 1, mae'r hyn yr un gwrthrych fel o'r blaen, sef yr HTML tag Saesnig mewnbyniad o'r fath ffeil fan yma. Felly, gyda'r gwrthrych hyn, ydyn ni'n creu y digwyddiad ar gyfer yr llygoden sydd yn galw EVT, ac wedyn ar llinell 157 ar gyfer yr digwyddiad o'r fath llygoden hwn, ydyn ni'n creu yn bwriadol y digwyddiad o'r clicio, ac wedyn ydyn ni'n gweithredu y digwyddiad hwn, sef o clicio. A phan mae'r hyn yn digwydd, felly yn ôl ar yr gwrthrych Saesnig mewnbyniad ffeil 1, mae'r hyn yn galw y ffythiant fan yma, sef ymgom ffeil darllen 2 lleol y storfa. Felly, oherwydd mae'r gwrthrych hwn o'r fath ffeil yn galw ar y ffythiant hwn, mae'r ffythiant hwn yn gallu ymdrin ar
gwrthrychau arbennig perthnasol dim ond i'r gwrthrych mewnbyniad o'r fath ffeil. Ac union yn y ffwythiant hwn rydyn ni'n gallu adeiladu yr amrysmeg i ymdrin ar gwrthrychau hyn, fel hyn. Nawr, union yn y ffwythiant, ymgon ffeil darllen 2 loc ystodfa, yn gyntaf ar y llinell 187, rydyn ni'n creu yr amrywolyn i gynnwys y gwrthrych ar gyfer y digwyddiad, sef ynglyn â'r gwrthrych mewnbyniad o'r fath ffeil, mae'r hyn. Y cliciad ar yr gwrthrych o'r fath ffeil, ac wedyn rydyn ni'n creu yr amrywolyn i cynnal y cymwysiad o'r ffeil, ac wedyn ar y llinell 189 rydyn ni'n creu y gwrthrych ar gyfer yr ffeil darllenwyr sydd yn rhanbarth o'r iaith JavaScript union yn y boriwr, ac wedyn rydyn ni'n rhedeg yr clipperffordd union yn y gwrthrych hwn i darllen fel destun yr ffeil, ac wedyn gyda'r digwyddiad hwn rydyn ni'n cyrchu y cymwysiad o'r ffeil trwy'r gwrthrych ar gyfer yr digwyddiad, ac yn ei benodi i mewn i'r amrywolyn Saesnig cymwysiad fel hyn, ac wedyn rydyn ni'n hollti yr testun yn yr amrywolyn Saesnig cymwysiad i mewn i rhestru gyda'r arthnod ar gyfer y llinell newydd fel yr rhes gwahanol, ac wedyn rydyn ni'n dolenni trwy'r dillad oddi wrth yr holltiad hwn, ac wedyn trafod rydyn ni'n gwneud hyn, rydyn ni'n adeiladu y llinell neu'r cymwysiad ar gyfer y lleol ystafur i mewn yn y boriwr trwy'r gyda dodi yr fideo gwahanol, sef yr arwythnod tanillell, ac wedyn y trefflig ac yn drom, ac wedyn y tanillell unwaith eto sydd yn gwahanu pob un cyfeiriad i'r fideoedd, ac wedyn yn y llinelli oddi wrth 201 i 204 rydyn yn gyda dodi y cymwysiad hwn i mewn i'r lleol ystoddiad gyda'r allwedd ffeil rhestr, ac wedyn gyda'r data nawr yn newydd mewnforwyd i mewn i'r lleol ystodfa rydyn yn alysod yr horfidol amrywolyn elmenegau i fod yn diddym, sef i cyferio at y gyntafres yn y dillad, ac wedyn i alw ar yr ffwythiant Saesnig prif i aldychu y llwythiad o'r data i mewn yn yr dudalen. Felly nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn os ydyn nawr yn Llanyddiaeth dudalen, nawr mae gyda ni eisoes y 4 fideo i mewn yn rheswchwarae os ydyn yn clicio ar y botwm mewnforio fel hyn, ac nawr os ydyn yn dewis yr ffeil chwarae rhestr.txt oedd dim ond nawr wedi ei allforwyd oddi wrth yr un app trwy'r clicio ar y botwm agor. Nawr mae gyda ni 8 o fideoedd, ond mae'r gwach bach yno fe achos yn yr chrifiad o'r fideoedd rydyn yn nedio oddi wrth 4 i 6 yn hollol hepgor y rhif 5. Felly mae angen i ni i datrys y gwall hwn. Nawr mae gyda ni yr newydd sydd yn dweud pan mae'n mewnforio oddi wrth ffeil mae'r chrifiad yn nedio un rhes. Ond nawr os rydyn yn dileu y ffeiliau i gyd fel hyn, ac nawr os ydyn yn pwyso ar y botwm mewnforio unwaith eto, a dyna ni, nawr mae gyda ni y 4 fideo. Nawr, wedi ychydig o'r achwiliad, ynglyn â pham oedd yr rheswchwarae yn nedio un rhes pan yn mewnforio oddi wrth y ffeil,
Mae'n tebyg yr achosiad yw roedd rhyw fath o'r rhes neu llinell neu awrthnod gwag imiwn yn yr cymwysiad a'i oddi wrth y llawr ystoffa neu oddi wrth yr ffeil allanol ar gyfer y mewnforiad oedd yn achosi yr amresymeg i amdrin ar llinell gwag neu arthnod gwag fel rhedd gwahanol. Felly, i datrys hyn, ychwanegais i yr ffwythiant hyn imiwn yn yr ardal ar gyfer yr JavaScript, sef y ffwythiant sydd yn cael ei atodwyd imiwn i'r cyndelw o'r gwrthrych llinell yn yr iaith JavaScript gyda'r enw Saesnig trasio neu cytogi. I trasio neu cytogi unrhyw awrthnod gwagle oddi wrth y dau ochr o'r llinell yn yr amrywolyn. Mae'r hyn yn golchi y data imiwn enghraifft yn yr amrywolyn yn y dillad ar gyfer pob un rhes fan yma ar y llinell 197 ac hefyd yn ychwanegol i hynny fy'n hefyd ar y llinell 206 mynd ysod y llinell i alasod unrhyw dybliad o'r patrwm ar gyfer yr gwahanol ar gyfer yr chrysau o fideoedd i alasod y dybliad gyda'r yr un yn unigol, sef, enghraifft, os mae'r y patrwm tanillell, tryfflig ac yn drom tanillell ac wedyn yr un peth eto yn ddwywaith i alasod hyn gyda'r yr un patrwm ond yn yr un waith ac wedyn gyda'r yr cymwysiad am newidwyd fel hyn i ambenodi fe imiwn i'r llew ystodfa. Felly, os dwi'n naw yn ychyb y ffeil ac wedyn yn llant debriad dalen ac wedyn i lleihau yr fideoedd yn y rhestr chwarae i 4 ac nawr i clicio ar y botwm mewnforio ac wedyn i dewis yr un ffeil. Nawr, fel ydych chi'n gweld, mae'r trafferth wedi yn cael ei datrys. Mae'r rhif ar ôl yr fideo 4 yn 5 ac wedi hynny yn 6. Felly nawr, os ydyn eisiau i clicio ar y botwm i allforio ac wedyn i dewis yr un ffeil ac nawr os ydyn yn clicio ar y botwm i mewnforio ac wedyn i clicio ar yr allforio nawr fe dylai fod y cyfamswm o'r 16 fideo yn y chwarae rhestr ond can ni'n gweld ac yma yn felly yn ôl ar y rhestr beth i'w wneud dwi'n meddwl ynglyn ar newid cyntaf ar neillteg i allforio chwarae rhestr mae'r hyn dwi'n meddwl wedi ei gyflawnwyd fel hyn ac wedyn yn newid i mewnforio chwarae rhestr mae'r hyn dwi'n meddwl wedi ei gyflawnwyd hefyd ac wedyn ynglyn ar gwall pan mae'r mewnforio oddi wrth ffeil mae'r rhifiad a nedio un rhes dwi'n meddwl mae'r hyn wedi ei datrysyd hefyd. Felly dwi'n meddwl rydyn yn gallu symud y tawr ohonynt i mewn yn yr adran ar gyfer yr newidau cwblhawyd fel hyn. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr.
Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych wedi mwynhau ac yn ei darlunfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.